Khajani takok tei buhuk song jotono no lamsugo tei phung kaham tamoni hingke tini norokno comment jo je selai tongkha tini NRC no tui nai nei di kaisa kaisa kai norokno ang phunuknai tamoni sikha norok kaham kheno sai mankhana tamoni bagui kirijagui tongkha tini tamoni bagui tini comments o omo haike tini salai tongkhana khajani takok tei buhuk song tini norok kaham kai o screen o je rijak amono norok nangkhe screenshot nawi poriwi naidi tamo wngui tongkha jara je Bangladesh ni pai India o habnai rok tini Assam o bo aswngno habjak tini sana thangka hingkhai khajani takok tei buhuk song tini judi no 1971 ni judi no tini NRC tini judi lagu wngkha thik no manio phiaba sini Tripura o bwswk jorani hoite tini NRC chalo khlaijak man Tripura o khajani takok tei buhuk song tini jotono tini naidi baksa ba sai tongkha Bangladesh ni jara je pai tini India o hapai tongnai rok agini simi jaga jumin pai tini chakri kotor kotor tini jara je baire ni phainai rok se tini ulta sini chai ba jara je Tripura o je tongnai rok ni slai se borok tebo kotor kotor tini joto jaga o no hingkhai o comments o norok poriwi naidi tini tamo hinui tini sui rohorwi tonglai borok bisingo tei norok to o channel rok sai manya na hingkhe norok no ang aboni je comments no tini ang naharwi norok no phunuknai sini khajani takok tei buhuk song rok no hinui ang tubui ma phaikha hinkhe norok sai mano nango amtui rok no bo tamoni hinkhe tamo wngya hayadiba khajani takok tei buhuk song belai kheno nangmani da hinui sanai norok no bujinai o comments rok no pori naikha hingkhai sawi no mannai hingkhe norok first ni simi paithak jora nai tongdi tini je NRC cholimani tini baksa ba sai tongkha judicial mo haikhe judicial choliwi no thangkhe chwng bo jaga tongnai hinui tini jara baire ni phainai Bangladesh ni phainai rok hinui tini mo hai hinui sai tongbaikha hingkhe mono bahai khe solve khainai norok kisa chaitokdi hinui o channel ni through ni bisingtwi kaisa channel tongo bo kha khaio bo kaisa party ni MLA da naki tamo bo klai tongna borok tini bono support sanglai tongkha hingkhe khajani takok tei buhuk song tini judi seno bahai khe support sanhnai mannai hayadiba tini kwbangma bosor bosor tini Bangladesh ni pai tini India o hapawi tamo Tripura tamo Assam kwbangma jaga o no tini hapaiwi je babe khlaiwi je jaga malik ba soi agini simi tongnai rok no tini sasti ba ninda khlaiwi tini bwswk jorotwi tamo khlaikha sini Tripura o to sawi manya jotono sai mankhana tamo wngkha tamo wngya belai kheno Bangladesh ba baire ni je borok phainai rok mamangse bangui tongsiwo tamoni hinkhe khajani takok tei buhuk song tini jara je agini simi staniyo tongnai rok borok wngkha jotono bombaijak bolong bisingo aboni bagui tini je NRC chalo khaimani belai kheno kaham hinui mano belai kheno ani bwkhaktwi hinkhe belai kheno ang hamjakha tamoni hinkhe omo belai kheno tongo rule tongo omo khlainani no nango hayadiba khajani takok tei buhuk song tamo wansa tamo Tripura tamo mok tamo joto je NRC o kwrwi bo ma thangnai abo kuno wansa kuno toksa kuno kebo kuno kichu nangya hayadiba khajani takok tei buhuk song kebo no kebo sana nangya hingkhe aboni bagui no norok nai naidi tini je comments o je swi rohormani o comments o pori naikheno sai mano tar mane no borok direct Bangladesh ni sijagui no tongkha hingkhe chwngto kwbangma no YouTube nugo ba social media o phungai kheno khulukjago phiaba amtui rok no chwng sai manya hayadiba sanai bo kwrwi na ba tini ang norok no phungna muchungmani khe omo haino norok pori naidi kwbangma no bwswk hazar comments o oro bwswk hazar comments o nugjagui tongkha hingkhai tini
o comments ni hisabui no tini saiman tongkha je Bangladesh ni busuk jorati phai tongkha baksa baksa ba sai tongkha ang Bangladesh o tongo phiaba ang India o ani passport ba document jotono already slamjak tabuk tamongnai Judicial 1971 ni simi khlaika angkai to ani to document kwrwi tini ang song tongmani India ono jaga pai arano tini ungkunai already jaga paijak kaisa comments norok pori naidi ang basuk norok no pongkui manglaka hingke tamoni bagui somai kwrwi ni bagui kaisa comments o je sihir rohoka tini ang emne to Bangladesh no tongo haipano Bangladesh to tongphano tini India o ani jaga jumi jotono already paijak ang haipano Bangladesh o ani passport ungkubai khe ang phai tongo aro jaga already no paijak ani sai tongkha tini khajani takhoktai bukhsong hingke chongui ni di tini Bangladesh ni borok rok se tini India o phai jaga jumi pai sini o jaga o tongbai khe angkhe chwng ke borok tongnai jara je agini simi tongnai rok borok tongnai he diba hingke tabuk phadi amsukno ang norok no tini bagui phunukgano tei norok first ni simi paithak jora obono kaham khe bujina naidi tamoni hinkhe omo belai kheno important bujinani nango omtwi rok naina nango chwng omtwi rok naya hingka hingkhe chwng buji manja bisingni kok rok tini nini ani channel no kebo omo hai khe comments reglak saibo manglak nono sabo saklak aboni bagui chwng omo hai rok sai mana nango tei sai tongna nango he diba hingke phadi omono tini omoni bisingtwi omo kintu joto jaga ni tongo je comments norto saimana comments joto jagani no joto desh ni no tongo chongde o je comments nai rok omo joto no Bangladesh ni phai India o phai tongnai rok ni comments ebo tamo Tripura tamo Assam tamo Meghalaya tamo nini ongko kwbang mani no o jaga o tongo omo wngkha o comments o je tongnai rok wngkha borok wngkha Bangladesh ni phai tongnai rok bongni NRC o khopjakya rok khajani takhoktai bukhsong hingke norok no ang je phunukmani abo norok sawui no mankhana oi rina nung je jaga phono khari thangde nung yoglak nung misrum bo moko phono haboi tong nono sinte para sorok ekherege kari nai nung tabungni juk saime da nung o bwsak lui no khibi kalang mane nung hamang lak nono bogoban rok phono map khaiglak oi rina nohor thangman pore Kolkata waisa Mumbai waisa Delhi waisa hne sahori tongo jalabo tongo bin loge tayo jalani number hingka angke 7005 71 777 o number no je sininai tongkhe kisa singno sahode ani number kisa phone khai sahode norong khajani takhoktai bukhsong hingke norok comment rogo saino mankhana bomo haike Bangladesh ni jara India o hapainai rok bomo hainglai tong babai comments khlai tong norok saino mankhana hingke tini sini Tripura ni bo norok nugui no mankhana tamungui tong sini Tripura o hingka sudu kaisa ni bwrwi no kaisa khogoi tlangthanani kaisa ni chwla no kaisa ni bihi hamjaklai chosmai tonglai tini baire Bengaluru tini Bombay Chennai o kharwi tini sak motok tonglainani omo haichimi se rwnglai tongsuo asuk joroti ke maisaya gyan kwrwi sago aboni bagui khajani takhoktai bukhsong chwng tini NRC no twi salaina nango kaham khlaiui tini onyaন্য jagao tini Assam hini tini Paschim Bongo hini tini Jharkhand hini tini kwbangma jagao NRC ni bagui tini hoi dodom tini salai tongo hingke sini Tripura o hingka tini khalaimani jak o khalaimano twi se tini sini jara je news ba kwbangma YouTuber rok tini aborok no se phunuk sini phunugui tini phunukbaia wngwi tongbai sio khajani takhoktai bukhsong sini hingka hingkai mo haimamang nongwi sangchungnai sini Tripura o tini sini borok tei tongna bo rwngluia tei chana bo rwngluia tini ang sana musungni asuk kokrok no hingkai norok no aboni mangpili tamo hini sa norok soi kisa poriskar khe khnai naidi hini se ang norok no tini ni bagui asuk nangsitung jotono no hambai tin bagi nok katal kaisa tangna hin tongmane o nok kasamno sabai nok katal tangkhangge o nok sabno tolinai anga sek hasingga richalogoi kosto khe ranga jimani nong no charnan nong no kharnan hinoi nungo bahaya so maya kare ki sungno khibi kalang thangkho buphabo sake tabo ang bonono buma bo kare tokma bo kare nung bahaya hake yakar kalang thangkho tawo busano tamkho pusinai ang sasaklina nang tamo
Israel perma ni peka hamla nang ta mung cha bersama yang lang lian da nang kisah pala ni peka ta pa pa nang cha ka ni peka nang bersama yang lang lian da kisah pala nang kisah atong ni nang pino kan pa yang ni bersama nang kisah pangkai nang lian ni bersama nang oi au tau ba lian Nini bersama mama nini tu jauh kali aku tu dah buat apa cindai ano nang makang soksuka ang emni se sorry hamen nang nugoi tong bokhru mihman ibari jak tengton nangjak amni se bura rai tong ba khombai tong na salan jaga kring thoga yak si jagra nokhna pan se ang tabok ekdom অপমান nang soka অপমান ni bage অপমান thak soka ni ha sakani thak soka nang ano tam bapti khaini mutung khai bamti khlaini ba khlai tongka ang sai simalia chini chodo guchiwo ama hai ko khlaini kre nang masa sam hai khlai tong tabok ana makang soksuka nang ana jora tei mo phani man la simani kiri mani kisapa na makang mani phonuglia nang jono sei okoi tongsu jong opman soka nin bagai jong te biso nono ba 산안이 떼비서 흔하니 너는 퍼릉거인 동거 좀 탕브름 사이종 흥그리 종 능바기 하기 응의 탕 아니 쌈리 제 그랑탕만이 사령 너 앙누고 카르고 누고 동의 시말이야 누고 저 목들이 버려